tegelikult oli igas voorus mingit seiklust, viimases oli enam-vähem puhassõit. Aga seisvat vett oli rajal ja natuke oli muda ja nii, aga ütleme, et ilmselt silmaga kogemusega nägi, et kus sõita ja mis teha. Et rütmi sai kohe paika, see ei olnud teisel läbimisel, kui esimest kurjus ennast lukku pidurdasin ja kuhugi memmele hoovi libisesin ja sealt lõpuks välja sain, siis selles mõttes sain rütmi kohe uuesti paika ja ma arvan, et on okei. No viimases voorus mulle kõrvalt tundus, et teksite kõige rohkem, et viimane voor oli kõige salgavamad tingimused. Ja ta oli siuke, ütleme, et ralliautod vist olid läbi käinud, et oli peale toodud palju muda ja prahti mingitesse kohtadesse. Aga tegelikult nii hull ei olnud ka, andis aimata enam-vähem mida teha, võib-olla lihtsalt oligi see, et vaatad, et on enam-vähem kuiv ja lähed kõvasti panema, aga sealt see väike viga tuleb, et tuleb pead kasutada. Esimene voor oli paduvihmas, kui keeruline selle sõidurütmi paika saamine oli sellest? Ma arvan, et esimesed 3 ringi ma ei saanudki sõidurütmi kätte, sest ma olen üldse 5 korda tegelikult, täna oli siis 6 kord, kui ma selle crosscardi roolis istusin, et 5 korraga päris käppa ei saanud, ma olen siin poistele naljatanud, et ma teen teile 5 trenni või tundi ja lähme kõik Eesti Laulule võistlema, et see on nagu minu jaoks samaväärne, et ega ei lähe ju. Et ma isegi ei läheks 5 proovi pealt, aga kihvt oli selles suhtes. Muidugi esimesed 3 tiiru, ma olin päris tige ka vahepeal, et emotsioonid käisid hästi üles-alla ja kui enda arust teed kõik selleks, et auto pidurdaks, aga ta ei pidurda, ta läheb otse, läheb kuskile lintidesse, siis natukene ajab marru küll, aga nüüd see viimane õhtune katse, kui natukene oli juba asfalt kuivem, sai rohkem siis sellist sõidumoodi asja harrastada. See oli päris tore, nüüd tegelikult tahaks veel sõita. Kas on midagi tulemus veel? Ei tea, peab vaatama, mis see võistlusgraafik on ja kuidas siin ikkagi teised tiimiliikmed minu sooritust täna hindasid. Kuigi ma loodan, et see pole ainult suu soojaks nagu öeldud, et tegelikult ma olen väga palju kiidusõnu just sellel poolelt saanud, et üldse ma julgesin tulla, et esimene võistlus kohe linnakatse Paides ja eksimisruumi praktiliselt ju tegelikult siin ei olegi, et kuskil kehalas mulle väga meeldis trenni teha, et saab niimoodi natuke libisema lasta ja on kruuse ja kõik, et võib-olla sellist katsetamist on nagu rohkem või katsetamisruumi, et siin ikkagi nii ilusad armsad majad, et ei taha kellegi hoovi ju sõita ja ei taha mõnda majanurka ära sõita ja kui ikkagi pealtvaatajad on ka raja ääres, siis mina olen kenasti ju traksidega kinni seal, et juhtub, mis juhtub, aga kui ikkagi see peaks täitsa näpu vahelt ära minema, siis ma kardan, et mul veel seda pädevust ja kogemust ei ole, et ma suudaksin seda masinat kinni hoida ja niimoodi, et ka võib-olla kui ta vales suunas läheb, et pealtvaatajad jääksid terveks, et eks mul selline alalhoiu instinkt täna oli ja see on vanusega tulnud, mis on iseenesest tore. Linnarada, kui keeruline oli seda rada veelde jätta ja ära? Ei olnud väga keeruline, et kui rattaga läbi sõita paar korda, siis jäi kohe pähe ja oli kohe esimeses sõidus lihtsam sõita. Esimene sõit oli kõvas paduvihmas, kuidas nii-öelda rütmi paika said? Alguses oli natuke, et nii palju vihma sadas ja väga palju ta ei nagu seganud, aga jah, sai sõidetud ilusti. Olud muutusid päris palju selle võistluse käigus, lõpus oli peaaegu kuiv, kui keeruline see sõita jaoks oli seal? Ei olnud väga hull, et see linnakatse mulle väga meeldis ja kuulsin, et esimene sprindivõistlus sulle, kuidas see idee üldse sõidis sprinti sõitnud olla? Rallycrossis konkurents tuli ka siia proovima sprinti sõitma. Siis mõtlesime, et me tuleme ka proovima siia midagi uut. Esimesed 2 voor olid küll päris märjad, libe, aga viimased 2 juba olid päris head. Sai natuke kuivas ka sõita. Kui keeruline oli viimases voorus pidurdusmaata? Ei ikka oli päris raske saada, et mul endal ka panime päris mitu korda välja. Kui oled rallycrossi kogemusega, mis on kõige keerulisem sellist rallikatset sõita? Ongi, et katse pähe saada, et rallycrossil ikka sõidad ringrada, aga siin on ikka päris katse, et peab rohkem meelde jätma. Palju sul selle crosscardiga üldse varasemalt kogemust? See on mul nüüd
endalt teine võistlus, kuid olen varem ka sõitnud näiteks jäärada ja trennis käinud, kuid võistlus oli jah teist korda mul. No esimene voor oli meil paduvihmaga, nähtavus siis ei olnud just kõige parem ja oli libe vähe, nii et oli nagu ebakindel sõit natuke, aga nüüd iga vooruga läks siis sellest kuivamaks ja läks paremaks siis sõit. Viimane voor oli kas hästi kuiv ja selle hästi sõita. Oligi, et 2 esimest vooru oli paduvihma, 3. voor siis oli juba natuke kuivem, sõitsin ka vihmarehviga, kuigi selle vihmarehviga tõstis ikkagi suurtes lompides veeliu alla, aga tuligi niisugust taktikat, nagu võistluste juht Gabrielgi ütles, et võidab see, kes on kõige targem ja nii ta paraku oli, et sa pidid väga kaugelt hindama seda, et kas see kurv on nüüd ära kuivanud või ei ole ja kui kiiresti sinna minna, et vastas ootas kas siis äärekivi või maja sein, et väga mõistusega sõitmine ja väga tehniline. No, sa tegid ka ajavõrdlust crosskartidega, et millised need ajad olid võrreldes siis väiksemate võrdletega? Jah, oligi niimoodi, et alguses oli seal esimene vooru läbimine oli sekundkaotust esimese kohale. Siis põhimõtteliselt oli paar sekundit crosskart kiirem, aga 2 viimast vooru olin ka mingid sajandikud ikkagi crosskartidest, mõlemad 2 viimast, 3. ja 4. vooru olin kiiremad ja võrdlesin ka ralliautodega tulemusi, et nendega oli ikka päris suur nagu vahe esikohaga, kes nagu rallikatset sõitis, aga loomulikult nad sõitsid kruusarehviga ja ma saangi aru, et ja sellega ei olegi seal võimalik nii väga kiiresti sõita.